Taneqqit wis setta. Mamec tessnem, ca n marrat tewqiɛ-d ca n laḥdat, rubbama ṣudaf, rubbama meqṣuda. Ssiwrex ij n twarat, nix nessiwer ij n twarat x l'Amnesty, wenni umi qqaren Ssektiwi, ǧǧan d ṛa'is lferɛ n Amnesty di Lmeɣrib. X min itewqiɛen, mamec as qqaren, الاغتصابات إلى آخره. Nnix أنه التزمن الصمت. Min iwqɛen? بعد أسبوعين ggin tteqrir, taqrir Amnesty, lferɛ n شمال إفريقيا عموما, iṭerreq i lmuḍuɛ n lmuɛtaqalin d lmuxtaṭafin, iɛjeb-ax lḥal, nekta-asen gguru, u nettɛay-asen ad stamerren di ddeg-nni n ttaqarir. Mara ad ɛeqrem tnayen simana-nni iɛdan, ssiwrex x ij n lxa'in nneɣni qqaren-as Ḥullic, mmi-s n Nnaḍur. مع الأسف الشديد, ssiwrex dayes mliḥ, yeɛni ukciɣ-as min iɛezzu, parce que yessen mayemmi izzenz aytmatneɣ, iɛawen أنه bac ad ineɣ lḥirak ura netta, u yeɛtaref zzay-s s uqemmum-nnes. Mara teẓrim, yeɛni قبل أسبوع, nix 3 iyyam, 4 iyyam, di lberlaman Uṛup, عفوا, di lberlaman semma n الاحتلال المغربي di Rrbaṭ, iqɛed, igga ckrafat, inna-as netta, semma inna-as aqa Nnaḍur tenɣa-x lbiṭala, inna-as aqa ixeṣṣa ad d-treqqem i lmuɛtaqalin, inna-as ad ggex tabrat semma الاستعطاف i Muḥemmed Ssadis bac ad asen-d-yeḍreq i aytmatneɣ iǧǧan nhar-a di reḥbas. Ṣṣaraḥa, wa d ij lmawqif semma rubbama wa d bu ca n lmawqif mucrif, walakin ḥsen zi ṣṣamt semma lmuṭlaq i tuɣa yeḍreq, ولكن فقط أريد أن أوجه ij n lkalima tameẓẓyant i wenni umi qqaren Ḥullic, qqareɣ-as i tawmat Ḥullic, أنه a ssi Ḥullic, ixeṣṣ-ick ad tessned أن aytmatneɣ i yeǧǧan di reḥbas, qa wa ǧǧin bu d lmujrimin, wa ǧǧin bu d iqettaren, wa wecɛen ḥedd, wa nɣin ḥedd, wa ɣtiṣben ḥedd, wa znuzin bu lmuxeddirat, wa znuzin bu ccreb, wa sekkin bu lmuxeddirat, التهريب الدولي للمخدرات, wa wecɛen bu mamec as qqaren lmal lɛam, wa ggin ra d ij n ḥajet bac ad tased cek, ad as-tinid aqa ad sekkex i Muḥemmed Ssadis tabrat على أساس الاستعطاف. Muḥemmed Ssadis-nni simant-nnes i zzax iḥdajen tabrat n الاستعطاف, yeɛni netta i d aɣ-d ɣa yarin tabrat, a zzay-s itta lmusamaḥa i cceɛb arifi, d min dayes yeggan ljara'im, ra netta ra baba-s ra jedda-s, u iruḥ di ṭṭasila-nsen إلى يوم يبعثون. Wa ǧi d neccin i d as ɣa yeggen i Muḥemmed Ssadis tabrat, u mara texs a s-tegg tabrat, egg-as-tt s yisem-nnes ccexṣi, wa s-tegg bu s yisem n Ssakina n Nnaḍur, لأن nessen illa Nnaḍur dayes laḥrar, nessen illa Nnaḍur dayes yaryazen, wa qebbren bu ca n ijj n lxa'in amecnaw cek, a zzay-sen issiwer. Idan qqareɣ-ac a ssi Ḥullic, wa din bu tebrat, wa din bu listiɛṭaf, neccin nessen illa iwdan iǧǧan di reḥbes marra أبرياء, wa ggin ra d ij n ljarima, mara texs ad tettared listiɛṭaf, ttar-asen-t i lmujrimin, ttar-asen-t i yinni tɣtaṣaben d yinni tacan agra, neccin ka irifiyen wa nexs bu lɛafu Muḥemmed Ssadis. Muḥemmed Ssadis ad itwaḥakem, سيأتي يوم, wellah ma itwaḥkem dayes, x marra ljara'im i yegga g irifiyen, x marra lmuɛanat i d-isebbeb, marra imeṭṭawen n tmeṭṭutin d lummahat nnex irun, d marra imehrac i wa yufin bu ddwa, d marra d ccabab semma i wa yufin bu rxedmet ura d lmusteqbel, marra manaya xas itwaḥaseb. Mara cek ɛad trajid a s-tegged risalat listiɛṭaf, neccin ka irifiyen wa nqebber bu listiɛṭaf, wa nɛebbu bu txanect i Muḥemmed Ssadis, wa s-ntegg bu tebrat. Neccin mara negg-as tabrat, a s-nini ij n wawar, a s-nini إلى الجحيم المجرم، إلى جهنم ay irif lmujrim, a s-nini ad d-yas nnhar nna ci di ɣa twaḥekmed, mamec itwaḥakem Lqeddafi, mamec itwaḥakem semma Zzin Lɛabidin Ben Ɛli, mamec itwaḥakem wenni umi qqaren Ɛebdellah ben Ṣaleḥ, d mamec i ɣa twaḥakmen mejmuɛa n lmujrimin nneɣni i ineqqen di unas أبرياء عزل. Wa din la risalat istiɛṭaf, wa din ra d ij n ḥajet, din lmuḥakama, din semma, din leḥsab i lmujrimin-a, din lmuḥasaba, marra wenni yuktin arifi, marra wenni isebben di lmuɛanat irifiyen, marra wenni ɣa yessrun ca n l'umm tarifect, marra wenni ɣa yessifen ca n ij ɣer reḥbes, ad itwaḥakem عاجلا أم آجلا. D wa d awar i xsex a s-inix i ssi Ḥullic, iqḍa wawar.